samani. Ang sao, tang saya nala. Ang saka mina na tongmani kho, borok phai tongkho. Borok ya, nwng sao, nwng sao je food office ni borok phai tongo. Hingke chwng o jaga public hisabo public ni demand o chwng o jaga mairung sini mani kuno o jaga alada public, alada kam lana hari bo kerang bo tongma bo ano kisa sakari. Je o jaga public ni hisabo chwng suinani hinmani bo. Mane bo tong de, chwng kosto wngkha dui jona, karon khe aswk khe kwbangma. Ari sabo hwnwi jori tongkha hwnkhe nakar ya kok sabo. Monai borok bo help khainai. Bo samani bo tam saka. Bo puila sao, jeta association ni borok ni phone number bo rimaya, abo record tongo, norok to nuknai. Norok nuknai. থাকে, বিড়ি চাল যদি একলগে থাকে, ওই সময় তখন তো পাবলিক তো হয়তো মাগিয়াও দেখায়, অল্প কম আছে, কোনো কমপ্লেন করছে না। To sir, borok puro association hoite phaimano, nwng o kok sari ta. Nwng saka thik no, kintu bo tabuk kok saya bole. আগে প্রথমে এটা আমি জানি। কিন্তু এখন যে ধরো প্রথমে, জানো না, তুলাসীকর, আমি যে লাইনের কথা সব জায়গাতেই আমি এটা করছি। তুমি তো কথা ঠিক কম, বর্ষা এরকম আছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এটা। 185 পয়সা, 45 কেজির মধ্যে 150 প্যাকেট আছে। ওই কম, বস্তার মধ্যে কম আছে দেখে আপনারা কম দিছে নাকি? কম দিছে না, ওজন করে দিছে। আপনিও দিছে আমারে। ওই কয়েকটা বস্তা বেশি আছে আর কি। কয়টা বস্তা বেশি আছে? ওই এখানে 150, একটা না, আরো চারটে। প্যাকেট এভাবে দিয়ে দিন। ইয়েস। এখানেও চার পাঁচটা বস্তা এমন কম আছে। তো আমরা দাবি, তো আমরা 10 বছর অবধি, 10 বস্তা অবধি আমরা মাপিয়া দেখমু। হ্যাঁ, এখন আমার কথা শুনে, এখন হলো, এটা হলো তাইনে, মনে করেন তাইনে যেখান থেকে আনছে চাউলটা, তাইনে যেভাবে কথা দিয়ে থাকে, তাহলে এটা তাইনের ব্যাপার। পাবলিকে কেমনে দিব, এটা হচ্ছে তাইনের ব্যাপার। কারণ আপনি 50 কেজি চাল চাইলে তাইনে 50 কেজি দিতে রাজি, ঠিক আছে? হ্যাঁ। কিন্তু অনেক মানুষ এখানে অভিযোগ করছেন, অভিযোগ করছেন যে 50 কেজি বস্তার মধ্যে মাপিয়া দেয় না, খালি বস্তার মধ্যে পূরণ দেয়। এটা আপনার কাছেও এখনো, মানে, আমরা দেখাতে পারবো যে আমার কাছে ফুটেজ আছে। তো একটা বস্তার মধ্যে 50 কেজি মানেই তারা যেটা রিলিজ করে। আর এটার ব্যাপারে আপনি কি বলতে চান? বলছিলাম যে এটা মানে তাইনে কিভাবে ম্যানেজ করে? তাহলে ওজন দেয় না, ওজন দেয় না, এইভাবে পাবলিকটা কোয়েকশন করে। এরা ঠিক করে দেয়। ওই সময়ে একটা প্রবলেম মাল তো গাড়ি থেকে নামাইয়া এই সময় ছেড়ে দেয়। Phuru mano, phun phuru maya. Hingke saring time hingke phuru man. Horni. Mane aphuru rogo manwi o ta. Tongo. Hingke norok legurar omo hai khe je sata atta rogo omo hai to tabuk jora kunu kerong raida o kwrwi kho je dealer sata atta rogo mairung manani. Hai de ba? Sata rogo to mairung, sata atta rogo to kebo mairung riya. Kun dealer ni rule kwrwi. Bini somoi. Phiya ang niji bo jaga nukha, ang niji nugwi tongo nwng 7ta, 8ta ba 10ta nini kunu time table twi chwng nugwi tongo, phiya ba chwng a video bo chwng joto tong kosong borokno chwng phunukna thangnai eba nwng bo somoi bo dealer ba nwng bo somoi nini phalno khulok abo chwng phunukna thangnai. Mairum to chwng ration no phaikha khe chini ojon mote chwng mairum manwi thango. Hwnkhe manmani bisingo bo chwng o jaga chini elkani chini sikari bari no haikhe dealer. Hwnkhe bini bo to bolti thangwi lab kwrwi. Hwnkhe bini bo bolti thangkha hwnkhe obo chwng no bolti thangwi hwnma hai. Obo jolni simi ya joto nini no obo. Dealer soho. Dealer soho obo. Obo chini public ni simi ya obo. Hwnkhe obo hai jaga o tini tamni bagwi borok oro mairum stock khaikha prai damnwi ba 2 hours jora borok mairum stock khaikha. Jodi bo bul kwrwi hwnkhe tamni bagwi borok mairum swprakya. Tei ah jaga o hajira rok gosilai. Na kunu ah jaga huijak koktwma thoro tong, nwng abo saide ma? Hwnkhe huijak koktwma ni bisingtwi khe abo aswk satung maya. Hwnkhe chwng je saimani bisingtwi khe obo chini je bujimani mote hwnkhe bongni sagono kisa gotong tongmani hai ma tongkha. Samni sago? Iko je gari je driver o mairum je tubui phainai, hwnkhe bini sagono kisa gotong tongmani hai ma tongkha, hwnkhe swprakya ni bisingo hwnkhe.